Safety Week ta un siman cual cu ta dedica na safety pa aeropuerto, caminda cu nos ta informa tur hende di e comunidad di aeropuerto tocante di e parti di safety y seguridad rond di un avion. Esaki ta encera diferente procesonan cu tin cu ta tuma luga den aeropuerto. Safety Week ta un algo cu ta importante pasobra cu nos mester comprende cu ora cu bo ta traha rond di un avion, bo mester ta constantemente pensando riba safety. Durante di Safety Week nos tabata tin varios presentacion, entre otro nos tabata tin Brandweer, cual ta un partner hopi importante den parti di emergencia. Nos tabata tin tambe FMSA den parti di fueling, pa asina asina nos comunidad tambe di e proceso di fueling y e peligernan cual ta cu tin rond di dje. Nos tin e ground handlers nan, esunnan cu ta servicia e avionnan. Kico tur e proceso nan, kico tur e peligernan, ora cu ta bini na servicia e avion. Procedura di emergencia di AAA aeropuerto mes, pa asina tur hende ta mas prepara y comprende kico ta pasa durante di un emergencia. Y nos tabata tin tambe Air Traffic Control, cual ta esunnan cu ta maneha e avion den aire. Esaki bo por imagina tambe ta un parti crucial di nos safety, kiermen tur hende cual a tuma un acto di presencia, incluyendo airlines, cual tambe ta un presentacion, ta importante, un pieza vital den nos sistema di aeropuerto di loke ta trata safety. Nos a culmina e siman cu un FOD Walk. FOD Walk ta Foreign Object Debris Walk. Bo por compara esaki cu un beach cleanup, pero airport edition. Esaki ta caminda cu nos ta purba di elimina tur e obhetonan cu no ta pertenece riba e pista di maniobra di avion, cual por presenta su mes como peliger pa e avion y pa e pasaheronan a bordo, naturalmente. Nos semper kier ta sigur cu nos aeropuerto ta limpi y liber di tur obstaculo y obhetonan cual por presenta un peliger. Y esaki ta nos manera pa por concientisa nos comunidad den aeropuerto tambe di e peligernan aki pa semper keda atento. Safety Week ta algo hopi importante pasobra den mundo di aviacion safety ta e prioridad, anto pa nos na Aruba Airport siguramente tambe ta asina ey. Nos ta kier involucra tur hende di nos comunidad, e brandweer, e ground handlers nan, fueling, tur hende cu ta participa, tin un proceso di safety, nos ta kier educa nan. P'esey tambe siman aki nan ta importante, pasobra semper nos kier ta sigur cu safety semper ta keda un prioridad.